Unchu unchu side kídí so photo marimíl kangkanyi kindang Bihu okai lokké. Unchu unchu side kídí. Ngolu station kekon sopé gípítakbo. Paharui sopé. Buguri naringong. Buguri naringong. Buguri ong kekon sodung. Bese silo ngolu yakan dress ong gabomtang. Ekta ekta dekhai tokai. Sonika. Outfit with black jeans, with black. So, supak ngolu reels banaidung Tutu bai bí. Odokké photo marikabo. Aru maridung. Pak Tutu bai bí. Dugi mo kolo pe dugi on. So. Ulu train dukdakku, duksadakku. Kya banai ladung? Ekdom. So, Sonika ngo bombi dula de. Cheers. Cheers. Tasty. नया नया कपड़ा पे गिर गया। Supak photo maridung. And me. My stupid heart. Maridung, khejur bari so, khejur bagan so, kakkai song kinma. देखो, देखो, इतना सारा खेजूर है। आप लोग भी आ सकते हैं, फोटो मार सकते हैं, फ्री फंडे में मिला है सबको। So, देखते रहिए बोलोलॉक पर, बोलोलॉक। बोलोलॉक। हाँ। Kadohang, hokké khejure lenakon, hokké lenakon. पता नहीं। हाँ, 10 bosor ko lagi da, dok. Matlab, khejur dé, aipé deko deri da, khejur. 7 bosor ko aru lagi da. 10 years, shayad. 10 year pasot ako gíku dokakupé, dopsongkapé, émpé bari kama sé. Okkohin mane, walei kama, okkohin kama. Okay. Ngo maripopé. Pulan ngo. Ha, ngo. Bí supak photo mariyé. Ngo supak odokké video banaiyé. Photo marika bí gídak, Sonika photo mari bidung. Photo maripoto de ngajok khejur bagan sém dekhai. Sé ngolukké khejur bagan é. O ngolukké mana, kayong kinma. Amda kai gom. Ngolukké sudu banda koi song. So photo marikapé gímíl gílayé, aipé photo kangkandak. Ai khabo ne? Ngoluk dakkubo hokké, incha ngoluk okai dé kato. Ngoluk shortcut lampa dai pelong dagam kote. Incha gai. Ami no.